前回ベスト16をかけプレーオフを戦ったマルバ、序盤から攻めの姿勢を見せます。前からプレスをかけ相手のクリアミスを高い位置で奪ったオツコロ海洋、そのままドリブルで侵入、最後は相手に囲まれながらラストパス、乾大河のシュートはクロスバー、それのこぼれ球に永井健、顔面を蹴られながらの魂のダイビングヘッドで先制します。さらに相手のスローインから高い位置でボールを奪ったオツコロ海洋、一人かわしてバイタルエリアに侵入、しかし相手に倒されます。そのこぼれ球を郷内幸輝が拾ってシュート、これが決まり2対0、リードを広げます。そしてゲーム終盤、郷内幸輝のフリーキックの跳ね返りに郡司美空、しっかりと詰め3点差。そのまま試合終了、しっかりと勝ち切りベスト16進出を決定いたしました。本日は決勝トーナメント1回戦 FC バルセロナとの戦いをお届けいたします。このさ、決まりじゃなくていいんだけど、ペナルティエリアとセンターサークルの大体この中央ぐらいのラインで、ディフェンスが行く。だから前から全部行かない。あとはやりながら変えていくから、昨日の最後のとこすごい良かったんでイメージしていきましょう。はい。じゃあサブの人もサブって決めつけないで、チャンスいくらでもあるから常に準備しておいて。オッケー。気持ち切らしちゃダメだよ。はい。オッケー。で、みんなで助かっていきましょう。はい。オッケー。はい。よし、じゃあ行こう。ゴー！ゴー！真ん中には行かない。サイド出してくるから、サイド出したらスタートして。このラインで、もう一個引っ掛けてね。サイド出したら、乾がちょうどいるから、乾が行く。左はサイドハーフ、イチカが行く。で、ここ浮いちゃうから、ここに流星入ってきて、で、これ3枚追い、基本的に3枚追いで、こっち側にもし出たら右サイドは阿部じゃなくて、タケルが行って、で、これそういう切り方して、流星が出るね。分かった、合ってる、それで、逆サイド絞る、必ず。基本的にはこの3枚回してくるを、3枚を3枚で見る感じで、サイド出たら引き出されて、で、逆サイド絞って、その繰り返し。オッケー、はい、真ん中刺したらバチっていって、サイド出たらバチっていって、オッケー、はい、みんな見よう。あ、これ切り方工夫して切り方。
いいんちか、そこのマッチアップだよ。ありがとう。負けんなよ。はっきりはっきりはっきり。Ei, sim, sim. A ver, aqui. Olá, sim, mano, mano. Sim, sim. Oh, nice, nice, nice. Nice, nice. Leo, Leo, no, arriba, no, arriba. Leo, Leo. Go. Caiga, caiga. Dice, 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 dice.Iba al Barça intentando buscar el ataque. De momento parecen plantados con un 4-3-3, filosofía de Camp Barça, ¿no? De la pasada. Y un Balba que ha hecho pues dos líneas de 4. Ha tirado el balón ahí Artem, la tiene Hugo. Más de Hugo. Más de Hugo con el ventaja. Va a llegar, va a llegar, va a llegar, va a llegar. Finalmente será. Saque de banda. Tercer quinto. Caiga, como pega. Como da ahí, caiga, como da ahí. Es casi.El que busca el largo. Porque es muy intenso. Ahora es balón de izquierda. Del Malva. Mira, tocaba. La recuperación del Barça. Mira, todo. Que ya rápidamente va a intentarle. Mique. La puede aprovechar. Madre mía, madre mía, qué bonito, niño, qué bonito, qué bonito, qué bonito. Ese número 11 se le caen los goles a nuestro amigo Rus. Ahí está, a tu sal, número 11, Rus, nuevo gol, Fútbol Club Barcelona 2.¡Ato! ¡Ato! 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 ¡Ato!
Nice. Sakuya. Este está aquí, Hakire, Hakire. Mike Barras, Mike Barras, Mike Barras. Para el mal va asomándose en el otro. Ichika, Karan de Goy, Ichika, Karan de Goy. Del conjunto culé. Ahí está. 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 Dime, Gracoque, soco de soco. Para el momento, pues nada, minuto 13. Como podemos ver en el marcador, 3-0. ¡Portero! En el banquillo, culé. Jugada Guillem. La tiene el Barça. La pierde ahora. Bien tomado por parte de Malva. La intercepción de Sakuya, que va a intentar conectar con Cayo, que le tira. Le dice, tíramela, tíramela, tíramela. No se la tira al final. Ojo, hay error ahí de Ignasi. La tiene Takeru por fuera. Pierna derecha de Takeru. Kobayashi le puede pegar. Ojo, Kobayashi desde lejos, intentando sorprender al 8 japonés. Ignasi ahora, que no le tira. Intentar buscar el largo con Alejandro, que descarga la primera muy bien para Hugo. Hugo, que fue la con Alejandro la combinación. Intentando Hugo, tira, por fuera. Para Malo, pero no por dentro. Está completamente solo, mira por fuera. Se le puede quedar. En el 16 de partido levantamos este número 4. Este gol a Rusia. Juega ahora serio atrás el Malva. Abierto Radio. Abierto Radio. ¡No! Japoneses. Cuidado, fíjate. A ver, la contra. ¡Sabe, sabe! Va a meter su golito. La pone buscando por dentro. Akai. ¡Caigo, caigo, caigo! ¡Isca, casi, isca, tere! ¡Oh, oh, oh! Cuidado, que se equivoque ahí. La recupera Koki. Koki con Cayo. Va Cayo. El mano a mano, Cayo. ¡Nice! Koki, Koki, Koki. この間ではなんかできたんだよな。あ、カヨナイス、カヨナイス。ねえねえ、まだ時間あるから大丈夫だって。下向くなよ。バルサ4。これで。相手3回変えた。Pues sí, de momento hay que intentar cortar distancias. Lo ha hecho justo cuando está. ¡Ey, qué hoy, qué hoy, qué hoy! En el campo del Fútbol Club Barcelona. Bueno, es normal a veces que también los jugadores. No, Jota iba a caer desde donde se capturan de. ¡Nice! ¡Pisca del! ¡Pisca del! ¡Pisca del! ¡Ey, coque! ¡Coque! Del equipo japonés. ¡Tira mort! ¡Tira mort! ¡Tira mort! ¡Hakire, hakire, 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 hakire! ¡Mira todo, mira todo! ¡Mira todo! Para el Malva, que se anima,
sale mal Malva, quiere sacar otro 22 de Martín. Barcelona y los de arriba, los tres de Malva están buscando una central, central y lateral. No lo pueden ver ustedes con su cámara. ¡Miguel, callo! Debajo de la cabina tenemos. ¡Go! Cuidado, espérate, espera, que se lo puede complicar ahí al Barça. Ojo el taconazo, es una delicia. ¡Callo! ¡Va a sacar las manos al Barça! ¡Se ha salvado el Barça! ¡Lo que bueno ha sido 4-2! ¡Sagare! ¡Ahí, sáquete! ¡Ahí, sáquete! ¡Taiga! ¡Sáquete! ¡Taiga! ¡Yo cateo! Al Fútbol Club Barcelona. Cuidado con el Malva, Cuidado con el Malva porque se metió en el partido y se viene a entrar este 4-2. ¡Oh! Se metía en el partido el conjunto de Malva. Quiere más. Sacuda con Coqui. Mira Coqui. ¡Coqui! Que se va. ¡Coqui! Al final tapa bien ahí Clifford con la ayuda defensiva. ¡Coqui, perdónte! ¡Go, go, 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 go! El partido está mucho más metido que en las incorporaciones. Es normal. Es una hora temprana. Jóvenes. Hace un poquito de bola. ¡Venga, vuelta! ¡Sabe! ¡Saque eso! Tiene Sacuya, le puede pegar Sacuya, mata Sacuya, sigue Sacuya. ¡Nice, nice, nice! ¡A Chicago! ¡Venga, bro! ¡Venga, bro! ¡Qué mierda! ¡Sí, sí, estaba! Decíamos antes de esta jugada que tenemos aquí abajo la pizarra del míster del Malva, que está haciendo, planteando esa pizarra exactamente que lo comentaba Roger. La balona Cayo, Cayo, buscando primero el palo, balón en la barrera, se estrella. Ojo, ahora la contra del Barça, se puso muy buena. Perfirió la jugada totalmente y pase al marcador de 4-2. Todavía es lejos. Puede llevar al 4-3. País, no hay dos y tres. Barça, bien a la derecha, buscando el quinto que le da la tranquilidad. Normalmente al menos nosotros en esta cultura.
cultura futbolística. ¡Cállate! El balón es buenísimo, va con mucha ventaja. De nuevo pronunciar José en la segunda, me salva José. Procura salir al Barça ahora por fuera. Lo positivo de todo esto para el Barça. チームにはレベルの高い選手が多いと思います。ただその次のレベルの選手たちとバルサの差が結構あります。なので一つはチームとしての底上げをする必要があると思います。それと後ろからロングボールを蹴った時にポイントが一つしかないのでセカンドボールを全く拾えていないです。だから中盤をコンパクトに圧縮した方がいいと思います。前からのプレスは非常にいいものがあります。バルサもとても苦労しました。バルサがボールをつないで逆サイドにサイドを変えたときサイドバックの選手がフリーになっていました。そしてマルバのサイドバックの裏のスペースに蹴る隙を与えていたのでそこを改善するのが良いでしょう。あの位置ができると思ってるんだけどそれについてはそういう怖さはあるかな。さっきの試合で3点決めた11番のようなすごい身体能力がある選手は1人で行くのではなく
2人などの複数で囲んだりしてボールを取りに行かなければならないと思います。マルバのオフェンスに関してはずらす動きがとても上手だと思いました。すごいいい経験になったから、まあ、次につなげようと思います。これの繰り返しなんです。まあでも世界です。逆に取り出したいけど、まあ頑張りましょう。また一つ一つ、まあ、いい選手毎年育ってるから、まあ、それをうまくつなげてアピールできるようにしたいと思います。ありがとうございました。マルバのインターナショナルカーニバルカップの挑戦はベスト16で幕を閉じた。スペインでの経験は今後の彼らのサッカー人生においてかけがえのない財産になるであろう。そして将来プロサッカー選手となりバルセロナと試合をし、さらにはバルセロナのユニフォームに袖を通す選手が出てきてくれることを楽しみにしています。どうでしたか。スペイン遠征どうでしたか。すごい楽しかったです。特に見ていてなんかみんな日本とは違う、うん、パスを回しサッカーしてきて、うん、でなんかチーム一丸となってサッカーをやっているところが特に印象的でした。これから先は。これから先どうしますか。これからはちょっと試合に出れる時間が少なかったので、これからは自分 の, 今の現状のレベルを知ったから、これから努力をして、この貴重な体験を忘れないように、努力していきたいです。わかりました。いいっすね。お父さんお母さんに一言。自分だけ、海外に行かせてくれて本当にありがとうございます。親は行けなくて妹とかも行けないのに自分だけお金を出してもらって本当にありがたいです。大丈夫ですか。ジャンボやる。ジャンボから。何ですかそれ。スペイン人の顔してる。まず外国のメンバーと戦えて、うん、日本の強度と全然違って、うん、楽しかったし、それで次にもつながることを学んだから、うん、サッカー的にも成長したし、精神的にも成長できたから良かった。おお、うん。あと。あと試合にあまり見れなかったからもうちょっとレベル上げて練習してちょっと次にちゃんと試合出れるように頑張ります。お父さんお母さんにそれ帰りたくない家めんどくさいからバイバイ。ありがとうじゃないかな。いい経験できたでしょ。スペイン行かせてくれてありがとう。そうだよ。まずどっちが先だよ。感想お願いします。スペイン遠征の感想始まってる。始まってる。スペイン海外のサッカーの凄さが分かったし、日本のサッカーと全然違うっていうのがあって、あと
楽しかったです。何が楽しかったの？みんなで過ごした日もあるし、海外でサッカーできて、ここで海外サッカーできたことも楽しかったです。お父さんお母さんに一言。高いお金だけを出してくれてありがとうございます。いい経験ができました。次につなげられそうですか？はい、はい、頑張ってください。まあ、試合とかで、まあ、他の人に比べたら少なかったけど観察して、なんかスペインの人のプレースピードとか、まあ、そういうのを知れてよかったです、うんうん、で、まあ、これからもなんかチームの練習とかでもスペインと同じ強度ぐらいで意識してやっていきたいです。お父さんお父さんにしてまずスペインのお金払ってくれてありがとうございました、まあ、自分が、まあ、海外で活躍してそのプレーを見て、海外で活躍するのを見ててください。ありがとうございます。人生の感想お願いします。楽しかったです。何が楽しかったですか？いやなんか自分と世界との差が知れて、良かったです、バルセロナのフォワードとねガチンコ対決したし、やばいです。まあ日本にはいないと思うからあれってやれれば世界でやれるよね。他にはありますか？他にはまあなんかいろいろ課題が見つかって、これからもっといろいろ意識してやろうかなって思いました。課題は何ですか？課題は反応速度とか、まあちょっと人より早く、行動を考えること、そういうところだ、お父さんお母さんに一言お願いします。これからも応援よろしくお願いします。スペインに連れてきてくれてよかったですね。お礼の言葉はないですか？お礼の言葉はありがとうございます。 OK です。ありがとうございます。スペイン戦どうでしたか？ちょっと体調不良がね、痛かったね。まあその中でもどう、なんか学んだこととかある？感想。相手のキーパーとかいろいろあると思うんだけど、どうだったか？何でもいいよ。何でもいいよ。思ったこと言ってくればいい。思ったこと言ってくればいい。試合に出たかったです。体調かな。スペインはどうだった？相手チームとか。強かったけど思ったよりはできた気がします。うん、確かに。お父さんお母さんに一言お願いします。ありがとうございました。いるかな？はい。全部感想をお願いします。楽しかったです。はい。何が楽しかったですか？めっちゃ強度高い中で試合したことです。なんか課題は見つかりましたか？第一でなんか反応速度がちょっとでパスカットができない部分が多かったので、そこを上げていきます。なるほど。お父さんお母さんに一言お願いします。ありがとうございます。他にはないですか？楽しかったです。はい、OK です。スペイン戦どうでしたか？スペインってその相手の強度とか速さとかその強さとかをどうやっていけばいいかとかいろいろ考えられました。お父さんお母さんにしてくれた。2回目のスペインなんですけど、なんか生かしてくれてありがとうございました。どんな選手になるといいですか？海外でガンガン活躍してどんどん稼げる選手になったらいいです。はい、わかりました。よろしくお願いします、はい、スペインさんの感想をお願いします。自分では日本では結構できてる方だと
思ってたんですけど、海外って、まあ、相手の世界の体の強さとかテクニックの上手さとかパスの速さとか判断の速さとか、なんか自分ではできてるって思ってることも世界は簡単に話してしまってるので、世界はすごいなって思ってるので、でまあ、あんま試合出場機会なかったんですけど、まあ、このいろんなことを見たので、この経験を生かして日本でも頑張っていきたいと思います。お父さんお母さんに一言お願いします。まあ、僕、まあ、あんまり出場機会なかったんですけど、自分でもいい経験になったと思うので、そのためにお金払ってくれたり準備してくれたりしてありがとうございます。これからもこういうことがあると思うので、よろしくお願いします。どうでしたか？スペイン遠征。感想？サッカー。全部。何でもいい。なんか日本と全然違かったし、うん、あとは相手も強くてめっちゃ楽しかったです。お父さんお母さんに一言。お父さんお母さんに一言。先生のお母さんに一言。お父さんとお母さん。お金払って連れてってくれてありがとうございます。いいですか。はい。です。スペイン遠征どうでしたか。感想をお願いします。スペイン遠征の。スペイン遠征。相手体が強かったし、スピードも速かった。楽しかった。そうだね。MVP も取ったし。なんか課題は見つかりましたか？お父さんお母さんに一言。一番シンプルだよ。どうぞ。楽しかった。楽しい経験させてくれたから。だってお父さんお母さんが言ってたからね、来れたってね。だからすごい楽しかった。感謝の言葉はない。感謝の言葉はありがとうって言ったから。じゃあありがとう。じゃあありがとうだろ。ありがとう、はい、スペイン遠征でいろいろ学びたこともサッカーでスペインと日本の戦い方とか全然違くてすごいと思ったので、このいっぱいお金払ってくれて、お母さんとか行けてないのに子供にお金使ってくれてありがとうございました。はい、感想教えてください。はい、これ今撮ってます。これ一人ずつやるんですか？はい、そうです。なんか海外の人は1対1は勝てたけど、サッカーしててなんか外に広げられて中に使われると走ってるだけでなんか体力無駄に使っちゃうから、あと体とか強いからそういうところをもうちょっと考えてくれたんだなって思います。いいですか？お父さんお母さんに今から帰るよ。もう一言。もう一言、いい経験できたっすね。飯はあんま美味しくなかったけど、サッカーガチで面白かった。連れてきてくれてありがとうございます。もう一回スペイン行って行かせてください。実力でいけよ。何のスペイン戦どうでしたか？楽しかったです。楽しかったですか？何が良かったですか？今いろいろ経験できたので。バルセロナと試合したもん。まあレベル高くて経験になりました。いい経験になりました。お父さんお母さんに一言。スペインに行かせてくれてありがとうございます。いいかな、はい。はい、スペイン遠征どうでしたか？感想をお願いします。何でもいい。まあ、
レベルの高いチームとかと一緒に戦っていい経験を積めたと思います、うん、今後はどうなりそうですか。これからはそれをもとに今自分たちのレベルを知れたから、うん、その課題とかも見つかったから、うん、その課題とかそういうのに向かって努力して頑張っていきたいです。課題は何ですか。うん、課題は守備のなんかところで、うん、はめられそうなところをはめられなかったりとか、あ、うんうんうん、そういうところです。わかりました。お父さんお母さんに一言お願いします。ありがとうございました。 OK OK、 ありがとう。スペイン遠征どうでしたか。感想どうぞ。何でもいいです。いつもと違う、何々感想で1週間やって試合にはあまりできなかったんですけど、こう海外の選手にそういうのをしたんで、ただまあここで終わりじゃないなって思って、そこからまあ強くなってさらに頑張って、もっと実力を上げてもう一回ここに来れるように頑張って、あのお父さんお母さんに一言。何でもいいです。スペイン遠征の料理ありがとうございます。しっかりこれを、お金だけの問題じゃないんですけど、これ払ってよかったなって思える旅行とにして、これそしてこれからもまたよかったなって思える人生にしていきたいと思うので、よろしくお願いします。お願いします。真面目ですね。今回のスペイン遠征で学べたことは、1個上の学年のスペイン人相手に対して、ドリブルとか判断のスピードとかをもうちょっと気をつけることや、守備をもっと強くいく、今まで以上にもっといくとか、一つ一つのプレースピードを上げることが大切だと思いました。